Buenos días, yo soy Novio y bienvenidos a Mónica al capítulo 10 o bueno 11 ya, capítulo 11, ¿vale? Hoy vamos a ir a por mi cerdo sobrescado, que tenemos que ir a lo inexplorado, chicos. Chicos, antes de decirlo todo bien, tengo que decir que hoy es la noche de la pulga, tío. Así que bueno, pues tenemos que tener mucho cuidado, ¿no? Sí, así que tenemos que tener mucho cuidado, ¿vale? Vale. Porque la noche de la pulga es la noche. Así que quiero cortar, tío. Ya. Porque es la noche donde podríamos hacer lo que queramos. Lo que volará cuando tengamos la naturaleza con la carta. Chicos, tengo que decir que también vamos a ir pronto a una operación. Y también tenemos que deciros el cuarto que saca vino es de una ¿verdad? 25 de Canarias, 24 de cuarto, de Dios, chaval. Así que yo estoy fuera de vamos a por el mercado. ¿Tiene el mapa? Dijo que iba a estar sin domesticar el cerdo. ¿Sabes? Que se pasaba un cerdo por ahí, ¿eh? Dijo que se iba a estar, ¿eh? Me dijo que si veía un cerdo, primero que lo matase. Y luego ya, y lo otro, que era él. Espérate, pollo. Voy a matar. Caballo. Yo tengo manzana. ¡Tengo! Es mío, caballo. No, lo he visto yo. Mira, mierda. Y el cerdo. Ahí el caballo. Dímelo. Cabrón. Vale. Mira, tu perro. Ahí está. Bueno, bueno. Vale.
Pero me da una montura. Porfa. Yo no tengo. Si tenías tú. Yo tengo una. Joder. Mira, que yo tenga mi manzana. Pero, ¿qué cara, chavales? ¿Qué cara? Yo la vea. ¿Qué cara? Dame la manzana. Vale, tengo rienda. ¿La montura? Pues cuando veas alguna vaca la voy a matar para hacer montura, sí. Pues tenemos a la gente no te trato justo. Un trato justo es, yo te doy la manzana, tú me la... Pues, chavales, ¿sabéis lo que cuesta la montura 2 de hierro? Yo tenía una. Ya, pero tengo una que la encontré en un pueblo. Porque es verdad. Porque a mí no. Entonces yo tampoco te puedo dar mi manzana. Porque no me la ha dado. Te la he dado, pero me la he dado porque no quiere dar. Eso es un trato. Además, 2 de hierro no es que es con eso. Es una pluma y una de hierro. No la con cuero. Está cuero, pluma y hierro. Hierro. Vale, mira, pues si yo hierro, pero vaya con la mía. Yo te digo caballo y tú no me quieres. Y tú como 3 atascados y ya lo ves mi mamá. No, si lo veo no me quito. Pues ya hemos recuperado el cerdo, lo malo es que ya no lo quiero porque ya no sé dónde está. No tenía tuya, vamos a dejarme mi cerdo. Sí, pero sin tuya. ¿Qué pasa? ¿Que porque no te doy la montura ya no la quieres? Porque no tengo rienda. Y si tuviese rienda por la tarilla me la llevaría a casa. Y quedaría yo en la manzana. Yo tengo dos. Me da una. Ahora sí. Y luego te doy la montura y me tienes que ayudar a hacerla, ¿eh? Ahora me da una. Pero, ¿y mi llama? Llama, llamita, llama. Es muy noche, nada, no sé qué te decía. No, te la pulga. No, todavía no me decía, entonces se va. Voy a darle un like si queréis que aparezca en la serie de Multicraft, ¿verdad? El Muni, vámonos ya para casa, que ya. Vámonos para casa. Ay, yo tengo que ir a los parques.